Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tug, kuv rov qaab tawm lug saum fuab cua nuav, kuv yuav lug qha ntsig txug txuj kev noj kev haus, has ntsig txug peb cov tuab neeg kws muaj nrhav qaab zib. Kuv qha rua mej has tas, nub kws kuv nrhav tau tej yaam khoom zoo kws coj lug cawm kuv tug kheej hab paab kuv tug kheej, ces kuv noj tau ntau yaam ntau tsaav le kws kuv lub sab xaav noj hab kuv pum has tas yuav paab tau rua kuv. Rua qhov cov nrhav qaab zib nuav nwg tsi yog ib yaam kws yuav yooj yim rua peb txhua leej txhua tug kws peb yuav tau tiv thaiv. Yeej nyuaj sab kawg kag le, vim peb pum ua nub ua mo lug txug naj nub nwg nuav yog qhov nyuaj nyuaj heev. Yog le ntawd kuv lug tshawb fawb hab nrhav tau tej yaam kws zoo yuav coj lug cawm tau peb, kuas peb ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, es peb txhaj le noj tau tej yaam khoom kws zoo coj lug paab rua peb txhua leej txhua tug. Tsi has tej yaam kws qaab zib, tsi has tej yaam kws tsuag, tsi has tej yaam kws zaub mov kws ib txwm cov tuab neeg txawj ntse has tas peb noj tsi tau es yuav tsi zoo. Txawm yog npaum le ntawd los kuv qha rua mej has tas sob txhawj hab sob ntshai, yog mej caum qaab hab lawv kuv, peb maam maam tuav teg ua ke hab peb maam sib paab ua ke moog, kuv paub has tas mej yuav ntsib txuj kev zoo sab yaam le kws kuv. Nub kws kuv lug muab tau tej yaam khoom zoo coj lug cawm kuv txuj sa hab paab tau kuv lub cev le nuav, kuv zoo sab heev rua qhov has tas ua rua kuv txuj kev khwv txuj kev ua dlej ua num kuv tsi nkeeg, kuv tsi qaug zug, kuv muaj lub zug tuaj zug quas ntwg kws khwv noj khwv haus hab paab rua kuv tsev tuab neeg kuas peb txhua tug ntsib kev noj qab nyob zoo. Qhov ntawm nuav yog qhov kws zoo heev rua kuv, es kuv txhaj le zoo sab txhaj le coj tawm lug qha rua peb ib zej tsoom tuab neeg kws peb raug txuj kev txom nyem hab peb tau ib tug kaab mob ntsug rua peb lub cev kws peb yog tug kaab mob kws peb noj zaub noj mov, noj yaam khoom kws peb xaav noj es lug ua rua peb lub cev nyob tsi tag hab tsi tug es peb naj nub ntsib txuj kev nyuaj sab hab quaj ntsuag le ntawm nuav. Es kuv yuav coj mej ua ke moog, mas dlhau nuav moog kuv yuav coj tej yaam kws tej tuab neeg txawj ntse tsim tau coj lug ntsuag tej tsoj tej ntshaav tas yaam twg txhaj le yog yaam peb noj tau. Es kuv yuav qha rua mej tas yaam zoo noj yog yaam twg, yaam tsi zoo noj yog yaam twg. Yog le tsim nyog kws yaam tsi zoo noj peb tau muab rau pov tseg na. Es kuv zoo sab ntau, yuav rov qaab ntsib mej ntxiv moog yaav tom ntej.